Hiya bawb, a chroeso I sesiwn fideo arall gyda fi, Helen Williams o Winning with EY. Diolch yn fawr iawn I chi am joio fyny ac yn bennaf diolch yn fawr iawn I Menter Iaith Rhondda Cynwyntaf am fy ngwahodd I. Nawr, beth ni'n dysgu siwr I wneud heddi? Daliwch ati, mae yn un hir, single leg, bent leg, toe tap. Ta-da! Felly dyna beth ni'n dysgu wneud heddi a mae'r symudiad yn mynd I fod yn gweithio'r bola heddi. Felly gobeithio bod chi yn barod amdano Menter Iaith Rhondda Cynwyntaf. Nawr dwi'n mynd I symud yn ôl, felly cadwch lygad barcud ar yn symudiadau I wrth I fi ddysgu y symudiad cam wrth gam. Nawr fel wedys I, mae yn mynd I fod yn gweithio'r bola yr wythnos yma eto. Felly, cadwch lygad ar y symudiad wrth I mi arddangos y symudiad y gyntaf a wedyn mi fyddai yn disgrifio'r symudiad I chi ar ôl I fi gwblhau. Felly, gwyliwch yn gyntaf. Dyna ni. Oedd yna lot o ffocws yn dod e. Felly dyna ni wedi arddangos beth yw single leg, bent leg, toe tap. Chydig fel dawnsio unwaith eto yr wythnos yma. Felly dyma ni cam wrth gam bobl yn dyn neis. Mae'r gwallt yn fler. Felly, rydyn ni mynd I roi y trad ar y llawr, plygu ein pengliniau a pwyso yn ôl. Fel yn bod yn cefenni yn fflat neis ar y llawr a dwylo wrth ein ochau. Nawr os ydych chi moyn, mae'n helpu os ych chi moyn rhoi eich dwylo chi o dan eich penol, achos mae'n helpu gyda'r pwysau sydd yn dod ar waelod y cefen yn ystod symudiadau sydd yn defnyddio'r abs. Felly, dwylo dan y penol. Nawr, trad gyda'n gilydd, pengliniau gyda'n gilydd, rydyn ni'n mynd I codi nhw I fyny. Felly mae'n pengliniau I mewn un llinell bach syth gyda'r gliniau, a mae gwaelod fy nghoesau I mewn llinell bach syth paralel gyda'r llawr. Nawr, un ar y tro, rydw I mynd I fynd ar goes dde, gan cadw'r coes wedi plygu, dwi'n mynd I ddod fel lawr i'r llawr, tapio'r llawr, ac yna nôl I fyny. Wedyn y goes chwith, lawr i'r llawr, tapio'r llawr, a codi nôl I fyny. A fel ych chi gweld, mae fy nghoesau I yn sefyll fel maen nhw. Felly dydyn nhw ddim yn symud yr un pryd. Iawn, maen nhw'n sefyll fel y fath o bwrdd coffi a un trod ar y tro yn dod lawr i'r llawr. Nawr, beth am y gwaith anadlu gofynnwch chi? Sori bod fi'n siarad I chi ar y llawr, ond mae yn mor gyfforddus, ia? Felly, chi'n mynd I codi eich coesau chi I fyny, fel y bwrdd coffi. Chi'n anadlu allan wrth dod ar goes I lawr, ac anadlu fewn wrth dod ar goes nôl I fewn. Anadlu allan, anadlu mewn, anadlu allan, anadlu mewn. A triwch cael eich asgwr yn cefen chi I sticio I mewn i'r llawr gan gadw eich bol chi yn dyn neis. Felly, fi'n meddwl bod ni'n barod I drial gyda'n gilydd. Felly, cam wrth gam, trad ar y llawr, coesau wedi plygu a phwyso yn ôl. Wedyn, dwylo o dan y penol I helpu gyda'r pwysau sydd ar waelod y cefen. Trad a pengliniau gyda'i gilydd, dewch yn nhw I fyny fel bwrdd coffi, gan gofio I cadw'ch pengliniau chi mewn un llinell gyda'ch cliniau a'r coesau yn paralel gyda'r llawr. 3, 2, 1, bant yn I, felly anadlu allan, anadlu fewn, coesau nôl dy gilydd, anadlu allan, anadlu fewn, coesau nôl dy gilydd, anadlu allan, anadlu fewn a coesau nôl dy gilydd, 2 ar ôl, anadlu allan, anadlu fewn, coesau nôl dy gilydd, un bach arall, anadlu allan, ac anadlu fewn. Mae'n goesi yn rhoi dwler. A dyna chi wedi cwblhau yr single leg, bent leg, toe tap. Ta-da! 2
iawn chi a diolch yn fawr iawn i chi am joio ni unwaith eto gyfer y sesiwn ffitrwydd heddi. Nawr, fi yw Elin Wyn Williams ar Instagram, Winning with EY ar Facebook, Twitter neu LinkedIn. Ac wrth gwrs, os oes gennych chi unrhyw gwestiwn allai ateb, dwi ar winningwithey@gmail.com. Mor browd o chi a diolch yn fawr iawn i chi am joio ni unwaith eto i ddysgu'r symudiadau heddi. A diolch yn fawr iawn unwaith yn ragor i mentoriaeth hwnna cyntaf am fy ngwahoddi. Welai chi cyn bo hir, gobeithio. Ta-ra!